Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei diu chu ahile vangam a kikhenna soh, Boilhing le Lelen hinkho thusim in sei diu ahin, story writer Crosby Haokip. Thusim hi apat apat chaichan hin ngai dingin kahin tem uve. Thusim na ngai pan tau hite. Lelen jong college kai dingin akigongin, college uniform aki-ah in, in a konin apotdoh tan. Lelen chu pasal phatah le chonnem tah ahin. Anu toh bou chengkhom ahin. Apa vang Naga gal laijin melmaten hepina beijin ahinkho ana la tauvin. Hitichun anu in Lelen chu ajipa thi jou kum 20 che ta jongle, achapa Lelen chu lekha hoitah in ahin simsah in, chapa mel deium tah ahin sodoh tan ahi. Chuin anu in Lelen jah a, Boi, chapang cha hijongle chun nanu kei hinkho ding gelnan nungah phatah khat hol hitin, nanga din pui ta hite, atin ahile, Lelen in anu lunggel chu ahethem in anu jah a, Henu, nang tha olna ding ahi poule khoh kasa poi, atin. Anu hahsat gentheina ho jeh in, dongma neiya ji neidoh ding anom tan. Hiche phat chun Lelen in jong ache le avale na mun hoa nungah ahin ve panpan tan ahi. Hiche lai chun kho khat a nungah melhoi tah Boilhing aumin, akhovah chun chate kem aumin, hiche a kon chun penthahna ahin neijin, ahinkho akikhel tan. Bible sim le taona lama gunchu tah in apangin, ama jong chu anu toh bou chengkhom ahin, lungset umtah a numei ahin. Anu chu Pathen lama ahat ahijeh in, niseh le achanu chu Pathen thu ahil jingin, hijeh chun Boilhing jong nungah phatah ahung hipeh tan. Ahinla ama chu mi veise tah ahijeh in agenthei lheh jengin ahi. Kum khat amaho lhang langa chun houbung, gambih, kiviltona ahung um tan. Hitichun Lelen le aloiho mi phabep in Boilhing te khoa chun houbung kiviltona program a chun agache tauvin. Alhun u chun khosung nungah hon ana lem uvin, amaho sipa bolin nungah ho aboilha jeng tauvin. Hiche lah a chun Boilhing jong ana pangin, Lelen in Boilhing amudoh chun deichat maimai hilouvin guhthim in alungset lheh tan. Apot tho dan le amijen dan ho chu alunglhaipi lheh jengin, hitichun Lelen in jong Boilhing koma chun angaichat chan athum ji tan. Hitichun amani jong ol ol in ahung kihedoh lhon tan ahi. Nilhah houin kaikon in Lelen le aloiho jong akisilun, khosunga chun avah lele tauvin. Hichun Lelen in gala konin aven ahile Boilhing ground koma kem chunga atou chu aga mun, akoma agache tan. Hichun Lelen in Boilhing ahouva ajah a, Boilhing, nakhova kahung jingin, ahinla nang vang hi kamudoh kha hih e, atin ahile, Boilhing in jong ajah a, Heu, keiho hi hilai khoa hi kahung um thah panpan u ahije. Masanga chu Kangpokpi langa kana um u ahi bouve, atin phat sottah a kihou jou lhonin, houin dah ahung gingin amani jong houin jon dingin ache lhon tan ahi. Amani dingin hiche ni jan houin kaikhom chu anom lheh jengin, ajeh chu alungthim cheh lhon a aguh a kilungset tona ana nei lhon tan. Houin kikhen in Lelen jong Boilhing te in a kholai lengin achen, sottah agatouvin. Ajingin Boilhing in Lelen alhalal lheh jengin hahsatah in akikhen tauvin. Hijongle phone a kihou jing dingin akitem lhon tan. Lelen le mi jachat setah ahijeh in, achanna Boilhing alungset vanga, alungsetna seidoh ngam lou ahin. Hichun anu jah a, Henu, tuchung houbung kiviltona a kache u chun, nungah phatah amin Boilhing kiti khat toh kahung kihedoh lhonin, kakilungset lhon e, amo, atile anun jong ajah a, Boi, phone hin bol tadi, houpi tadinge, atin. Chuin Boilhing phone abolin anu apen, ama guhthimin apotdoh tan. Boilhing in phone ahin lah a chun Lelen nun jong ajah a, Boilhing nahi ham Boi, tia adoh chun Boilhing in jong, Boi, henge, henu, ipi thu hitam, atin ahile, Lelen nu in jong, Boi, na u Lelen in kajah a, nakingai lhon thu ahin sei a, hiche jeh a chu phone kahin bol ahije. Na u le kei bou kahi lhonin, masanga pat a na u hi jinei dinga kalho lho jeng ana hin, tua nang toh nakingai hi kipana a kadim ahi. Namel mu kha hih jongleng kachapan adei numei chu kadei ahi jenge ahin ti tan. Anu in Lelen toh akingai a, ahin sei jing chu Boilhing alungdong lheh jeng tan. Hijongle Lelen lunggel chu ahethem in, Lelen nu chu aphat phat nan ana houpi tan ahi. Lelen le Boilhing jong ahung kilungset doh lhon tan. Chutia amani ahung kilungset lhon pet in, Boilhing ahung dammo jeng tan. Akihouseh lhon le Boilhing in Lelen chu Pathen thu ahil jingin, penthahna anei a, taona le Bible sim a gunchuna dingin atilkhou jingin. Lelen chu chutia mi phamo vang ahipon, hijongle aloi ho jal a kah lah lah le ju ho ana tep kha jin. Boilhing in ima ahetthem lou lai jeh chun aphat phat nan aphat seh in Lelen chu atilkhouvin, He u, nei lungset mong mong le khamna thei ima nahi o, don hih o, atin Lelen jong ase ima bol lou ding ana kitem tan ahi. Kum le lha ahung kihei jin, amani kilungsetna jong ahung sot lheh tan. Amanin kichen ding lung agel lhon laitah hin, thakhat tah in Boilhing jong ahung hadammo kit tan, hiche phat chun RIMS a avetsah tauvin ahile, lhakhat jouvin adammona chu ahin mandoh tauvin, brain cancer ahi dan ahin seidoh tauvin ahi. Hiche phat chun anu akap kap jeng tan. Adammona aman jong akihetdoh chun, lainat in akap kap tan. Hingsot talou ding ahi dan akihet deh in, adeh in Lelen toh akitepna amolso talou ding agel le Lelen ding gelnan imu louvin ahah khu vah vah ji tan. Thil jouse Lelen koma asei ding atile asei ngam tapon, achangin mitlhi longin natna chu athoh thoh tan ahi. Sun khat hatah a kigel laijin ama le ama akihouvin, athi masangin Lelen akhen nom tan. Ajeh chu ama athi nikho le Lelen hinkho man ding dan ahen alhiso pipi tan. Hiche phat chun Lelen chu message athot in ajah a asei tan. He u, chaga genthei kei nei lungsetna chunga kakipah e. Hijongle tunin leiset natna le gentheina jeh in ikitepna lhon imolso lhon ding katahsan tapoi. Kum le lha akihei masangin nakoma ngaidam kahin thum nom e. Kakhelna jouse lungset tah in nei ngaidam in. Tunin eini kikhen ta hite. Lungset tah in dongma dang nei jin lang, kei nei mil jeng tan, tin athot in, apoh jou lou jeh in phone switch off abol in ama akap kap tan ahi. Boilhing in chutia message ahin thot jeng amu chun Lelen jong alungdong lheh tan. Thuchen ahe nom in phone abol vangin Boilhing phone off in aum tan. Hiche phat chun Lelen jong Boilhing ngaijin alhi soh soh tan. Ipi jeh mong mong a Boilhing in hitobang thu ahin sei ahi dem, tin agel gel tan. Nikhat Boilhing in Lelen message ahin thot kit in ajah a, He u, kathusei chu lhaset nan sang hih o, kahin lungset lou jong nahipoi, atin chuphat in aman jong message ale thot in ajah a asei. Boilhing, nangin kajah a thilpha le thuhoi ngen a neina tilkhou ji hilou ham? I ati le tua hitobang thu hi nahin sei jeng ham? Kei hi thihen neiti le molso jengin akhohpoi. Nangin Pathen thu neihil in khamna thei a kona kakikangse na din neitemin. Kahin lungset jeh in kanom in, ahin tua nangin neidalhah ngei ngei le kaumchan phatalou ding ahi, ati tan. Message chu Boilhing in amudoh phat chun alunggim lheh tan, themmo jong akichan leu tan ahi. Nikhat Boilhing le anu jong hospital a ache lhon chun, Lelen te kho koma kho khat a akingapa lhon tan. Hichun Boilhing in Lelen akouvin akimuto lhon tan. Thu ima sei theilouvin Boilhing in Lelen chu akoijin ajah, He u, kahin suh lunggim chu nei ngaidam o, ati tan. Chuphat chun Lelen in jong, Hiche pentah chu ibola nakap ham? Kap hih in. Kingai laiya ikihaka to le aphapoi tin tehse hon ana sei jiuve, ipi ham naboina chu, tin Lelen in jong Boilhing chu adong tan ahile, Boilhing in jong, He u, kei hi mi damthei lou kahi je, mi veise kahin, kisonlal nan kadim e, tin ana sei tan. Chuin Lelen in, Lunggimna ding ahipoi, leiset a adammo lou ding koi kium em? Hinkho hi Pakai khut a um ahi bouve, lungneo hih o, atin, ahipoi nao, hungin kicheng ta hite, tin ajol tan. Chuin Boilhing in, He u, kei vang kadapoi, tulai kadam thempon, chule henu jong achanga bou ahin. Kadamdoh jou tengle nei hung kipui jo, chutengle henu jong hi alung ana oldom tante, ti phat in Lelen jong anomin, lunghel tah in akikhen kit lhon tan ahi. Lungset umtah Boilhing vang tahsa phatna lam mano louvin alhasuh cheh cheh tan. Atahsa jong akikhel tultul jeng tan. Doctor hon atehpeh phat le nikho anai tultul jeng tan ahile, lhaset tah a akaka jeng na lamin alhasuh cheh cheh jeng tan. Anun ajo chanin alhamon vangin Lelen toh akichen lou ding apohnat jeh in lhep lungmong jou ahitapon. Nikhat chu Boilhing in Lelen phone abol in akihou lhon in akingai lhonna asang cheh cheh jengin, hijongle thinan akhen tei lhon ding ahen. Boilhing in Lelen chu ol ol a kisuhmil sah ding agotan. Hiche phat chun nikhat anatna jouse a-im jou lou phat in mitlhi longin Lelen koma aseitan. He o, kei hi brain cancer kanei jeh a damdoh talou ding kahi. Hijeh a chu kikhen tahite kati ahi atin, hakam in akap tan. Chun Lelen in jong, nao, ipi sei a nahim? Ima kahethem poi, ken la insung nom neisempi ding ham tin kinem tah in kangah jingin tin asei. Boilhing in jong, he o, hiche chu ahi nai, hijongle mihem thilbol theina aum tapoi. Nei lungset le kathi nung le kapul hin dou hih o. Dongma dang hin neijin lang nalungtup insung nom hin semdoh teitei jin. Chutile kalhagao jong nomin kichol tante tin aseitan ahi. Hitia asei phat chun Lelen in jong, nao, ahilou lou ding sei hih in atin. Boilhing in, he o, henge ti tang tin ana seitan. Lelen jong, ahipoi nao, chuti thei ponte ti chun Boilhing in jong, he o, lungset tah in henge tin khatvei hin sei temo atin, atao thon akap tho jeng tan. Chutia akap tho phat in Lelen jong, henge le, aban ipi nasei nom ham ati chun Boilhing in jong, he o, kathi masangin nang koma thu themkhat kasei nom e. Kathi nung le pengthah nahin nei teitei jin lang, chutile akikhen pei ding hilhon poi, van gam a ikimu kit ding ahi. Amavang pengthah nanei lou le atonsot a nei nungmu talou ding ahi. Abanin kathi nung le kei pul hin dou hih in. Dongma dang neijin lang, insung nomtah hin semdoh. Hicheng hi kataona ahije atin, kap pumpum in phone athat tan ahi. Boilhing jong atahsa lhasu cheh cheh jeng tan, ahaina hu bei masangin Lelen dingin taona amang mang tan. Chuin ahung khohset kit phat in, insung miten insunga alupsah un, athi ding bou chu angah tauvin ahi. Lelen jong ahinkho anopmo val phat in phone silent akoijin lupna chunga akijam a ahile, a imumil del jeng tan. Chuin Boilhing in anu jah a, he nu, kamit kasin masangin ka u Lelen toh kakihou nom e atin. Anu in Lelen aphone vangin ache thei tapon. Chuta chun Boilhing in Lelen angaicha lheh jeng tan. Amit asin le akichai ding ahetan, alainat lheh jengin. Hitichun aumin nilhah lang nidan kodon in Boilhing amit asengin, ahitia hah kit talou dingin a imumil pai tan ahi. Lelen ahung khah chun Boilhing a konin miss call tampi amu tan. Iti ale call kit vangin ache tapon. Chuphat in alungthim anom tapon. Amang ageldoh in alungthim anommo cheh kit tan. Hitichun ni sagi sungin Boilhing a call vang ache tapon. Ni sagi jouvin alung atheh val tan. Hitichun Boilhing te kho jonin ama jong ache tan ahi. Boilhing te in alhun chun a insung ana thip chet in, alung ahal lheh tan. Hichun Boilhing nu ahung potdoh in Lelen jah a, Boipu, koi nahi ham, ipi thu hitam, tia adoh le Lelen in jong, he nu, kei Lelen kahi je, ati chun ama nu jong tola akijamin hakan akap tan. Boinu, nagolpa hung te boi, hung thouvin, hung thouvin, atin hakam in akap tan. Chuta chun Boilhing thi ahitah dan Lelen in ahet chun ama jong akap lha jeng tan. Sot tah a akap jou lhonin Boilhing nun saipikhup le lekha khat ahin lan Lelen apen alhamonin, hichun Lelen in lekha chu asim tan ahi, hitin ana kisun tan ahi. Kalungset pen le kangai pen he u Lelen. Hiche lekha hi namu tengle kei hi leinoiya kana um ding ahitai. Kahin lungsetna hi kalaicha keijin jong kahin mil poi he u. Lungtup kahin molsopi joulou hi kagel le lhasetnan kadimin. Leiset chunga thina umlou hile eini hichan gei hin kikhen kigenthei ponte. Hinkho hi Pakai khut a aum ahijeh in, einin ima ibol thei lhon poi he u. Eini din Christa a hinna nei hi apoimo pen e. Einin lungtup molso thei lhonna dingin Christa tailou lamdang aumpoi. Hijeh chun penthahna hin nei teitei jin, chutile kei thi jongleng nikho khat le Pakai anga ikimu kit lhon ding ahi. Kahin tahsan e he u, kap hih in. Akikhen pai ding hilhon poi, nahung tengle lampi jousea hettheina tampi kana tah ding ahi. Kahin lungset in, kahin ngai val e. Keima nanao, nalungset pen, Boilhing tin akap tan ahi. Boilhing puldouvin hinkho amang tan, thikal bou angah lal lheh tan, apul adou lal val phat in, aloi hon alhamon un, amaho lah a alhatsah tauvin, alungmon khah le tin ju mun a amun apui tauvin, hitichun alunghemna ho chu oldom dan in akilangin ahinlah amil deh pon. Boilhing in adam laiya ana vailhahna ho cheng amilin ju le sa jingin hinkho amang tan. Anu thu jong mang talouvin aloi ho toh ju mun sa mun a hinkho amang tauvin. Hitia hinkho ahin man laijin, jan khat hi ju ha khamin akham tan. Amasang lama chun Boilhing mel amu danin ahung kilangin, gari neo a chun adal tan ahi. Kham puma lheh hijeh chun accident ato tan, khohelouvin aum tan. Lilin jong alal cheh cheh tan, hitichun ama jong ahinkho abeijin, vangam lampia agading tan. Ache tan ahile lampi kikah ana umin. Akikah a chun signboard khat ana kitah in, "He u, hiche lampia hungin," tin akijih in. Boilhing chena lampi ahi ahen ajui jui tan. Lamlhung keijin signboard muntina ana kitah in, signboard a chun Boilhing in angaidan le angalal dan akijih in, aman jong mitlhi longin asim pehpeh tan. Chutia ache jing laijin amasang lama chun gate khat ana umin, ana kikhah tan ahi. Aman gate a kona avet laijin asung lama Boilhing kipah tah a lam amu chun akipah val jengin, hakouvin akou tan. Ahinlah akouna o chu Boilhing in ajapha tapon. Chutia mitlhi long puma Boilhing akou jing laijin, aumna mun chu ling hatah in ahung kihot in ahile, akikah u chu onghom lentah a ahin sukhan tan. Aman avet jing laijin Boilhing chu pon bang akisilin, toltong khalouvin ahung lengin Lelen kom lam chu ahin jon tan. Ahin akom phalouvin Boilhing in Lelen chu agal houvin ajah, "He u, i umna ding mun jong semtohsa kakoi ahitai. Kachena lampi jong kahilin, ahinlah kahilna ho namil tan. Pathen thu hol louvin, nangma nopsahna lam joh a nachen, ju le sa nane tan. Leiset a lungtup imolso jou lou leu keu hilouvin, vangam a jong imolso lhon tapoi. Kana sei ngai le chun tunia hi ikipa lhon ding dan. Kana sei banga chu avela ikimuto lou ding ahitai. Kingai lheh jongle hen, muthim le khovah a umkhom theilou bangin kikhen tahite, kei che tange," atin, ol ol in alengtou tan. Chutah chun Lelen in Boilhing akouvin akapmin apeng jah jeng tan ahile, ahung peng khang tan. Ahung khah a chun akiven ahile RIMS Hospital a ICU ward a ana umin, chutah chun anu masanga akapmin, akisem thah in hiche hospital mun chu penthahna ahin nei tan ahi. Lelen jong adamdoh jouvin thilse jouse apeilhan ahinkho Pakai a dingin amang tan. Jinei ding atile Boilhing alungsetna asan val jeh in leiset a kicheng thei lhon hih jongle vangam a umkhom lhon ding kinemin jinei talouvin ahinkhoa Pathen natong dingin akipedoh tan. Hitichun amani hinkho thusima konin nungah gollhang tampi hinkho kikhelna aneijun Pathen thu hatah in ahung khangtou tan ahi. Thusim hichan chun akichai tai, kihilna thei tah ahi ding katahsan in, naloi napai teho ngai dinga pha nasah jongle ana share dingin kahin tem uve. Thusim in ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seije, thusim dang dang jong nangah jing ute. Thing le lou na pahcha le gamsa ho, phat chomkhat hi noi leiset chem hoi ding. Namtui selin ahung pah un, ahung lhauvin, avul lai ni chomlou abei jita. kikhen.